Ayan guys, panibagong laro ng ating mga kasama. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan na. Umpisa ng laro. Ayan. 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 Napakagandang laro guys. Ayan. Napakagandang laro. Unahan, makahawak ng bola. Ayan. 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 Trial pa lang, trial. Wala pa, hindi pa final. Ayan. Ayan guys, ayan. Napakagandang laro guys. Ayan. Ayan guys. Paunahan yan. Yan. Paunahan ng trial pa lang yun. Trial. Trial pa man yun. Trial. Trial pa lang yun. Trial. Ayan guys. Trial pa lang yun. Ayan. Napakagandang laro guys. Oh. Napakasaya. Ayan guys. Ayan. Okay. Final. Ayan. Final yan guys, final. Dito tayo. Ayan guys. Champion, ang tropo. Ayan guys. Taas, kamay sa taas. Kamay sa taas. Ayan. Abaga. Ayan, kamay sa taas. Ayan. Ulo. Abaga. Ulo. Ayan. Tiil. Ayun. Tuhod. Wet. Oh, fit. Ayun. Ulo. Yun. Bula. Ah! Oh. Ang gagaling. Ang gagaling guys. Ayan guys, oh. Ayan. Napakaganda. Ayan guys. Ayan. Ayan. Oh, ha? Separate ang mga kuan, may hawak na bola. Ayan. Separate. Ayan. Okay, prepare. Kabot sa taas. Ayan. Tiil, puwet, tuhod, abaga, ulo, taiga, bula. Ang bilis talaga. Ang gagaling. Ang gagaling guys. Makinig ka pa sa ito, dapat dito ka na. Oh, dito pa. Focus ka na. Ah. Ayan guys. Napakasaya dito sa ating team building. Ayan. Napakasaya. Ayan. Okay. Ayan. Balikat. Focus lang sa bola. Dito na ka mo sa bula. Oh, may trophy daw, may trophy. Yan. Ayan guys. Oh. Ulo. Leeg, ulo, tiil, Yan. bula. Ayun. Tresero. Ayan. Napakaganda, napakasaya. Napakasaya talaga ng laro na ito. Ayan, pangalawang laro. Ayan guys. Another. Another guys, another one. Ayan. Ayan guys.
Oh. Ay, padamuan gali ano? Padamuan gali sa serya. 3-1. Okay. Another. Yeah. Oh, panalo na. 4-1. 4-1 na, 4-1. Ayan guys, last one. Yan. Last na. Yan, last na yan guys, last na. Ayan, napakagandang laro. Shoutout sa 1.7 million viewers at saka 10,000 subscriber. Ayan. For the last chance. Another. Yan. Tuhod. Pwet. Tikawid na. Ulit. Makinig. Ayan na. Last na yan guys. Ulo, abaga, teen. Ilong, mata, bula. Oh, panalo na ang kuan. Isang linya. Ayan. Ayan guys. Masaya. Ayan, thank you for watching.